zot tout é bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi dans l'émission cette semaine. I apèl l'artiste de la semaine, oui, l'artiste de cette semaine. Comme tous les semaines, l'année commence, l'année est finie, anou toujours, toujours sur Kanal Austral pour écouter de la bonne musique, hein, pour faire des lives ensemble aujourd'hui, ce soir, comme quand l'émission i passe, parce que des fois l'émission i passe la journée, des fois i passe le soir, mais en tout cas aujourd'hui nou néna quelqu'un qui marque bien la réunionité, la Réunion, hein, li apèl Loyab, li lé avèk moin isi. Koman i lé, Loyab ? Lé la mèm, moin mèm. Hein, lé la, lé la, lé la, hein. Bonjour La Réunion. Alors, lété Dany, hein, avan, apré ou la di amoin konmsa sé Loyab. Koman sa se fé ? Oui, ben voilà, la u in ti sousi, an fin de kont, ke mi vé pa dévoilé. Hein, hein. É sur le premier CD. É ben voilà, ma préfèr shanjé, konmsa lé pli sir. Hein, hein. Loyab, hein. Ben oui, mé sé in vré yab, hein. Mi dizé ki mark bien nout réunionité. Voilà, néna bonpé de moun i èm osi parske sé Loyab, an plis i ésplik la shanson, i ésplik La Réunion in ti pé lontan. Parske si ou lé la aujourd'hui, dans cette semaine, dans l'artiste de la semaine, dans l'émission de l'artiste de la semaine, c'est pour présenter le dernier clip qui est sorti et donc qui est aussi en clip de cette semaine-là. I apèl Lontan La Réunion. Alors, c'est quoi Lontan La Réunion, hein ? Ben, Lontan La Réunion, sa lé vni amoin parske té fé rapèl amoin lontan, koi. É a lépok ke mavé ma granmèr, tousa, ben, lé pi konm koméla. Ouais, ouais. Lé pi konm koméla. Bon, d'ailleurs, dans le clip, i voi bien, é parske dans le clip, nou néna lé jan in ti pé moyen laz, épi lé pti osi. Ouais, ouais. Donk, a in moman doné, konm i parl dedan, ke lontan, lavé Réunion, lavé shomin la tèr partou, té pa konm koméla. Nou, nou té abitié, nou té mizèr, bonpé té mizèr, donk nou té marsh dedan, tousa, mé bon, marmay koméla, di azot marsh dan la tèr, na fé, moin, zot i gingn pa tro. Ouais, zot lé pa abitié, ouais, ouais, ouais. Donk, mi ésplik in ti pé sa, koi, an gro. Dakor, dan tan lontan, lavé sharèt bèf, mi kroi, oui, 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 oui. Hein, koméla, na rienk loto. Sa, ma la koni sa, eh oui. Ouais, ouais. Sa, ma la koni. Plus de 30 000 voitures té vandu en 2018. Plus de 30 000 voitures, ou rann kont ? Na mèm bonpé tro. Hein, na bonpé, hein. Na bonpé, parske moin mèm, an tan ke shofèr livrèr, ben, kroi amoin, sur la rout, hein, i fo, néna loto. I fo vréman ou na pasians, hein. Ah ouais, donk ou regrèt in ti pé se tan, dan tan lontan la, hein ? É oui é non, parske regrété, éfèktivman, lontan nou la viv dé trik ke, koméla, bann marmay koméla, lé pa parèy. Koméla, banna i koné rienk alé, i tap dési, ou konpran la. Mé nou, nou la zoué, nou, hein, dan tan lontan, hein. Nou la zoué, nou, hein. Nou la kour a droit, a gosh, nou la zoué la rou, nou la zoué tout bann zafèr koméla. Zot i koné pa sa, zot. Ouais, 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 ouais. Zot lé koméla, alé, tapé PlayStation, isi laba, é, mé le vré jeu mèm, le jeu naturel, si nou pé apèl sa konmsa. Té mèt dolo dan kaoutchou, dan la rou loto. Té mèt la savon dedan, oui, avèk de boi, apré té pous, té fé lé kours. Ouais, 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 té in ti morso shifon dan goni, dan boi. Ouais, ouais, ouais. Dan goni, té rant dan goni, té sort, té fé, hein, pou voir kisa i ariv promié, té, mé té tro valab sa, zafèr lontan la. Koméla osi, lé pa mal, mé lé vréman diféran. Ouais, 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 ouais. An fèt, si nou koné bien la, Loyab, ben, sa sé out dézièm klip, mé pétèt pa out dézièm morso, parske nou la koni aou sur in morso, sur in klip, shé nou, sur Kanal Austral, na pa mal de tan de sela, sété De Pin. Mon ti kanon de pin, Mon ti kanon de pin, hein. L'année dernière, début de l'année dernière, sa, non ? Oui, début de l'année dernière. Et ensuite, la, ben, cette année, début de cette année, la, avèk Lontan La Réunion, hein. Ou na d'ot morso konmsa ? É an fin de kont, sur le CD, na sink shanson. Épi, ma fé in klip sur Lontan La Réunion. Mé néna in ot, lé déza, lé an instans, koi. Ouais, ouais. Lé an instans, é va vnir osi, mi pans ke sera pa mal non pli. Dakor, alor, hein. Sera pa mal. Dopi konbien de tan ou shant ? Ah, voilà, sa sé in bone késtion. Hein. Parske néna 3 an, 4 an, mi shant. Sé tou ? Pa bonpé. Mé avan, kosa ou té fé ? Ben, avan, moin té zoué football. Ah bon, té sif ? Ben, moin té zoué football, bonpé de foot. É koman la ariv aou sa, in kou konmsa ? Ben, la ariv amoin, la ariv amoin, ben, an fin de kont, sé in ti problèm pèrsonèl, la ariv amoin sa, épi, mé ma vi la shanzé, koi. Ma vi la shanzé, épi, ben, voilà, ma tonm dan la mizik. Mi romèrsi, mé in fami amoin, in kouzin amoin, in défin kouzin amoin, parske sé li la komans lans amoin ladan, mé li lé parti trè jenn. É zordi, mi zoué la mizik pou li, koi. É li la di amoin kontinié. Nou dé, li lavé komansé, é li la di amoin kontinié. Ben, moin la kontinié, an fin de kont, in ti pé pou li osi, an fin de kont, é ben, lé bien, piske zordi, ben, moin néna mon lorkès, é moin lé konpozitèr, é moin lé kontan. É tousa, rienk dan le séga mèm, oubien défoi ou sort in ti pé du séga, ou sé in ti pé ayèr ? É in ti pé ayèr, néna kan mèm, slow lé varié. Sur le premier CD, oui, oui, sur le premier CD, lé varié, néna in ti pé slow, é la, sur le dézièm, la, néna kat séga é in ti bossa nova. Ah ouais. Donk, i vé dir ke ou, kan ou fé lorkès, ou fé lorkès osi konm dan tan lontan. Donk, out shanson la, Lontan La Réunion, lé pa anodin, sa, hein. Donk, i vé dir ke vréman, ou lé mèm dan la mizik, ou lé, dan le koté in ti pé rétro, non ? Bah oui, néna sa osi. Épi, nout lorkès, ben, nou zoué tout, hein, nou, sof jazz. Ouais. Jazz, nou zoué pa tro, lé pa, Mé kan ou sa zoué, koné, ou néna lorkès, ou sa zoué a droit, a gosh, é fo mèt lanbians. Ouais, ouais, ouais. Donk, nou zoué séga, variété nasional, intèrnasional, lokal. Donk, ou fé de lintèrprétasion é tousa. Voilà. Hein, donk, tout bann zartis la, lékèl ou intèrprèt le mié ? Johnny Hallyday, Claude François. Johnny Hallyday, mi ador Johnny Hallyday, mé la voi lé difisil, hein, la voi, mé gingn pa fé la voi Johnny Hallyday, difisil. Sinon, Claude François, mi èm bien Claude François osi. Ouais. É voilà. Mé ouais, donk, ou lé in artis ki tous in ti pé a tout. Koman dir, moin, na rienk 3 zan k'ou fé de la mizik, na rienk 3 zan k'ou shant la, la. Mé la, défoi, du mal a kroir. Ah ouais. Alé, sèt ané, mi arondi pou 4 an. Lané i komans. Ouais, ouais, 4 an. Ouais, ouais. É lé parèy, hein, le klavié, bin, dan mon group, mi zoué klavié. É in afèr lé pa fasil, ou lé mizisien, ou koné, sé zoué é shanté an mèm tan. An mèm tan, ouais, ouais, ouais. Sa lé pa fasil ditou. Ouais. É dopi konbien d'tan ou fé klavié, hein ? 3 an mèm. 3 an osi. Voilà, komansman. É bin, ou lé doué alor. Otodidak. Hein ? Otodidak, an plis. Parske moin la trouv internet, néna in mésyé té ésplik koman i pran le doi dsi. É moin lé parti konmsa. Ouais, ouais. É konm i di sa, demoun parfoi zot i di amoin, ah, lé pa vré, lé pa posib. Ouais, ouais, ouais. Mi di si. Ouais, ouais. Apré, néna i kas amoin lé kui, i di, bin, pétèt ke par rapor o dat d'anivèrsèr, moin lé né le 21 juin. Ah bon, fèt de la mizik. Ouais, la fèt de la mizik. Ouais, ouais, ouais. I di pétèt sa. Ah, dakor. É la, zordi, la, ou lé pa ni tousèl, ou lé ni osi avèk Maria. Maria, ouais. Maria ki shant avèk ou dan se morso, Lontan La Rényon, k'nou va voir dan in ti instan, parske dan in ti instan, ma pran ma gitar, lé dèrièr moin la. Nou va fé in live ansanm, tou lé troi, parske Maria lé lot koté osi laba. Èl i film avèk sa kaméra laba, avèk son téléfone laba, li té film anou, li voulé pa èt la, parske li préfèr shanté, hein. Ouais. Alor, dot morso avèk Maria oubien solman se morso-la ? Solman Lontan La Rényon, lé an duo, mé lézot morso, èl i fé le kèr. Dakor, ok. Èl i fé le kèr dèrièr. Ouais, ouais. É bin, konm nou lé dan le group avèk, toultan nou lé avèk, nou komans a konèt anou, nou lé abitié. Dakor. É voilà, i komans konèt in ti pé le bann shanson, tousa, é, anfin, koman i pé dir sa ? Nou lé abitié shant ansanm, donk, bin, pou fé le duo, bin, olié k'alé rod in not, èl i shant avèk moin dan lorkès, donk, moin la di aèl, bin, si èl lé dakor, èl la di amoin, oui, on va essayer. Ah, dakor. Mé on va essayer, an fin de kont, i marsh bien. Sak mi propoz, sé ke mi pran ma gitar, Maria osi vien rozoinn anou, nou fé le morso i apèl Lontan La Rényon. Ouais. Apré, nou rovien la tout de suit la, pou diskit in ti pé ankor de la mizik, de parkour, de sak ou la fé, hein. Ou va dir amoin vréman si na 3 an solman ou fé la mizik, hein. Lé bon ? Alé, lé parti alor, tout de suit. Lontan La Rényon, bonpé lété mizèr. Lété mizèr. La plipar landroi lavé somin la tèr. Lontan La Rényon, bonpé té viv san limièr. Viv san limièr. Lavé nout ti bouzi, mé nou lété pa fièr. Lontan La Rényon, bonpé lété mizèr. Lété mizèr. La plipar landroi lavé somin la tèr. Lontan La Rényon, bonpé té viv san limièr. Viv san limièr. Lavé nout ti bouzi, mé nou lété pa fièr. La nouvèl zénérasion, zot la pa koni tousa. Zot i si in pé néna, zot i kroi tout i ariv konmsa. La nouvèl zénérasion, remèrsi nout granpapa. Nout gramoun la batayé, mé pou nou gramoun té touzour la. Hey. Pa, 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 pa. Lontan La Rényon, la ravine lété klèr. Ravine lété klèr. Zordi kan boi i koul, i fé pèr. Lontan La Rényon, nou té bouz an sarèt bèf. Té bouz an sarèt bèf. Té falé konté kisa lavé in tèf-tèf. Lontan La Rényon, la ravine lété klèr. Ravine lété klèr. Zordi kan boi i koul, i fé pèr. Lontan La Rényon, nou té bouz an sarèt bèf. Té bouz an sarèt bèf. Té falé konté kisa lavé in tèf-tèf. La nouvèl zénérasion, zot la pa koni tousa. Zot i si in pé néna, zot i kroi tout i ariv konmsa. La nouvèl zénérasion, remèrsi nout granpapa. Nout gramoun la batayé, mé pou nou gramoun té touzour la. Hey. Zordi La Rényon, l'an 2000 fine arivé. Fine arivé. Bout patrimoine, zot la pou oublié. Zordi La Rényon, na bonpé la pou dérapé. La pou dérapé. Épi kout kouto dan do rényoné. Zordi La Rényon, l'an 2000 fine arivé. Fine arivé. Nout patrimoine, zot la pou oublié. Zordi La Rényon, l'an 2000 la pou dérapé. La pou dérapé. Épi kout kouto dan do rényoné. La nouvèl zénérasion, zot la pa koni tousa. Zot isi in pé néna, zot i kroi tout i ariv konmsa. La nouvèl zénérasion, remèrsi nout gran papa. Nout gramoun la batayé, mé pou nou gramoun té touzour la. Hey. Ben, nou revoilà, Maria la parti, la lès anou tousèl, tous les deux, hein. Ah oui. Maria i fé de la mizik avèk ou osi dan lorkès. Alor, kisa néna konmsa dan sèt orkès-la, hein ? Ben, dan sèt orkès-la, nou lé a sis, défoi mèm a sèt. É sak lé bien dan lorkès-la, lorkès i apèl Dany Group. Dany Group, ouais. É sak lé bien, sé ke nou la touzour, dopi 4 an la, nou la touzour été avèk. Si néna inn, bon, par égzanp, li gingn pa ni répété, li va dir, oui, li gingn pa ni répété, mé nou la touzour été sérié. É sa, i trouv pa bonpé zordi, sa, hein. Nou na plin ti group partou. Parske sé in orkès d'in sèrtin az. Ah, pétèt osi, pétèt osi. Sé pa in orkès ti marmay. Ah, ben, pétèt osi. Mé mi vé dir, nou néna dé group mintnan, dé ti group partou. A in moman doné, kan ou rod in zouèr, li lé pa la, oubien li di pa ou rien, ou lé annuiyé. É, mé nou, non. Ah ouais. Dopi nou la, nou lé la, nou lé sérié, ki ariv pou zoué. É lété trè konpliké de formé in orkès konmsa. Ben, an fin de kont, moin mèm pèrsonèlman, té pa prévi, piske, konm mi di, moin la komans zoué in ti pé klavié konmsa. Épi in bo zour, a koté de la kaz de mon papa o Por laba, mi antann in mésyé zoué gitar. Ben, ki zoué gitar, mi di, té, sa lé, pou antann zoué gitar dan sa kour avèk in lanpli, sa, mi sa rogard in kou. Hein. Moin la sorti, moin la marsh dousman, é té lo voizin. Mi ariv a koté son baro, mi ékout, mi éspionn in ti pé. Mi voi li zoué gitar. Apré, moin la panshé, kan moin la panshé la, li la vi amoin, li di amoin, kosa i fé ? Mi domann ali si li zoué gitar, li di amoin oui. Mi di, ben, moin, mi zoué in ti pé piano. La di amoin, ben, vien, oh. Hein, mé la komans konmsa. La komans a dé, konmsa. Ouais, ouais, ouais. La komans a dé, nou la komans zoué in ti pé. Apré, néna in troizièm la arivé, néna in katrièm la arivé, néna in sinkièm la arivé. Ben voilà, lo group la form konmsa. Voilà, voilà. É ziska lèr. Par kont, moin néna in mizisien. Zordi, li zoué pli parske li lé pa, pou akoz de maladi, é sa, i fé mal amoin in ti pé, parske li, dopi o débi, li la komans avèk moin. É li, li té oblizé arété parske li lé malad, koi, li respir mal. Ouais, ouais. É li an pé pli, koi. Dakor. É sèt orkès-la, zot i sort in ti pé de tanzantan lo week-end, zot i fé dé prestasion konmsa, a droit, a gosh. Ben la, 3 an, 4 an, la, nou, dizon 3 an, parske 4 an sèt ané, mi kont pa. Ben, nou la fine fé mariaz, tout, non ? Ah bon ? Ah, dakor. Mariaz, é, ben, batèm, lanivèrsèr, tout. Ouais, ouais, ouais. Parske i paré ke lorkès de bal, konm i di la, hein ? Ouais. La pi tro isi La Rényon. Oté, non. Mé i komans, mi koné pa si i va fé, mé i rokomans, on diré, voilà, on diré i rovien, on diré i rovien. Zis ant nou konmsa la, mi koné pa si dan moin i di sa dan télé, mé ou koné amoin, mi di tout zafèr, moin. Konbien, si moin la anvi marié domin, oubien si moin la anvi romarié in kou, hein ? É mi vé in lorkès bal shé moin. Ou vé savoir lo pri, ou la ? A pé pré, oui. Ben, ékout, moin, an fin... Parske pa rienk amoin, tout domoun i gard anou la. Oui, oui, ou koné poukoi kèlkin i apèl pa, parske li koné pa lo pri. Oui. Di ali lo pri la, hein, li va di, ah, lé tro shèr pou moin, ou lé abordab pou moin. Oui, voilà. Ben, mi pans ke sré abordab, parske moin, o nivo pri, moin déza, mi zoué la mizik pou lo plézir. Moin néna mon travay. Apré, éfèktivman, ou néna kan mèm in mizisien avèk moin, i travay pa, donk si i zoué in ti moné, i aranz ali. Oui, oui. É moin, mi zoué pou lo plézir, é sé pou sa ke mon pri, sé 400 éro. 400 éro. 400 éro, sé pou in prestasion, marmay, si zot la bezoin marié, ke zot la in orkès de bal, la, in, zot i koné, i fé, i pé apèl, défoi mèm, i pé négosié, i pé négosié, an plis, si lé pa tro loin, lé pri, la, mé i pé négosié, i pé désann ziska 350, épi voilà, koi. Mé fé in manifestasion, fé in mariaz, fé in batèm, fé in kominion, in trik konmsa, avèk in ti lorkès su le koté ki anim. É sa, sa lé gayar, sa. Bin, mintnan, bin, mi di aou, dopi 3 an, bin, nou fé sa, nou fé ke sa, in. Sétadir, nou ariv, par égzanp, dan in anivèrsèr, le matos, nou règ ali dopi laprémidi, bin, a kèl demoun i ariv pou pran lapéro, nou, nou zoué. Nou zoué, bin, demoun i aprési, na mèm in pé i dans, in. Épi, bin, alé, 3 zèr d'tan apré, DJ i aprann. Ah, dakor, alor. É sa, nou fé sa souvan, in. Mèm dan mariaz, mé in mariaz, nou la zoué in kou, lavé kan mèm pré 300 pèrsone, in, é banna la défoulé, in. Nou la zoué, dakor. Bin, Loyab, ékout, mi profit lokazion nou lé la isi avèk ou é ke nou tann parl d'animasion pou fé in ti omaz a kèlkin ki la kit anou sèt semèn. Li apèl Daniel Phillips. In, ou la di konèt Daniel Phillips. Li, li lété konmsa, li pran sa gitar tousèl, li ariv dan son ti koin lor dé manifestasion é li fé la mizik pandan tout la soiré, li anim tout le moun, in. É dayèr, li la animé bonpé de soiré shé nou, bonpé d'émision osi avèk nou. É nou profit pou fé ali in ti omaz parske li la kit anou sèt semèn, malérèzman, tro to, in, d'une crise cardiaque. É bin, malérèzman, é bin, a tout sa fami, nou souèt nos sincères condoléances. É pi apré, é bin, nou di ke la vi kontinié. Pi la mizik, érèzman, lé la ankor avèk dé jan konm ou pou fé de la mizik, pou donn anou la gété dan le kèr, in, la joi dan le kèr é tousa. La mizik, bon, pou moin, ou koné, la mizik, sé in afèr lé bon vréman, sa, in. Kan ou shant la, ou shant, si ou dan in ti sousi par la, ou oubli tout, in, ou shant, kan ou shant, ou lé joyeux. Voilà. Épi, mi rovien in ti pé su Daniel. Moin té koné pa li tro tro, moin té koné antann parlé konmsa, mé figir aou, na kèlk semèn de sa, mi zoué lanivèrsèr o Por. Épi mi ariv, é li té la, de figir, mi koné pa li, moin, li té la. É lavé son sistèm, parske li té fé souvan karaoké osi, li, lavé le gran ékran, tout karaoké, li té la. Mi koné pa ankor kisa i lé, moin, la. Li ariv, apré li di amoin, « Ah, il y a un orchestre. » Mi di, « Oui, ouais, super. » Oté, le boug la ni oir anou dan la nuit, la di amoin si li pé shanté. Mi di, « Bien sir, nou lé la pou amiz. » Oté, boug la mèt lanbians, in. La mèt ke té séga dèrièr lot, apré ke té fini, li la pran mon niméro, tout, la di amoin, « Té, le ti lorkès lé konmsa. Inkièt pa, nou fé dé zafèr ansanm. » Mi di, « Alé, oui, pa de problèm. » É la, li di amoin, li sava anrozistré avèk Cassian Maurice. Mi di, « Super. » É la, moin la antandi la nouvèl osi, la semèn pasé, li la kit anou a Maurice laba. La shok amoin, in. La shok amoin, mi di, « Té, lé pa posib, sa, in. » Sérieux. Ok, alor, Dany, Loyab, Loyab, Loyab. Oui, Dany, sé le promié. Non, mé ou koné, mèm amoin osi, i tronp, in. Dot projé konmsa, dot projé konmsa, la mizik, in ot CD, in ot album, dot morso k'ou doi ékrir, dot mizik k'ou doi konpozé. Mi sé pa, moin, mèm dé zintèrprétasion k'ou pé fèr ankor konmsa. Ou na dot projé la pou la mizik, in ? Néna inn, néna ankor inn, mé bon, pou linstan, lé de koté. De koté, in. Lé de koté, lé de koté pou linstan. La, pou linstan, sé mon travay, i fatig amoin in ti pé la, mé pou linstan, de tout fason, nou néna, é nou néna dé sorti moi de févrié déza, la. Ouais, ouais. Alor, moin, mi travay su le program pou dé sorti moi de févrié, parske i fo zoué, in. Bien sir. Dé sorti moi de févrié, dan in moi, koman i fo zoué, in. Ouais, ouais. Alor, zis ant nou la, mé néna bonpé moun i rogard anou la, koman i fé pou zoinn aou, na in niméro de téléfone, i apèl aou, Ah oui. Alor, sé le 06 92 70 46 17. Dakor. Ok, alor, lé ékri an dsou la. La, voilà, lé ékri la. Richard la ékri dsou tout de suit. Richard, lané i komans, i fini, li lé toultan parèy, in. Bien. Ah, Richard, sa fé dé zané li lé la, in. Li koné la mizik mintnan. Ba oui. Anfin, fason de parlé, parske la mizik, li koné. In ti pé, la. Dakor, alor. Lapéti vien an manzan. Voilà. Loyab, mèrsi bokou. Ba, de rien, o kontrèr, mi té trè kontan de fé konésans, parske sé kan mèm la promièr foi, mé mi èspèr ke sa sra pa le dernié. Ba oui, sa sra pa le dernié, in. É lé bien, konm toultan, tout demoun i di, ba, Jean-Claude, té, non, mé mi di, té, bin, fo amoin osi, in zour, mi oi in kou Jean-Claude, parske sé trè bien sak ou fé, mi èm bien, é sirtou pou nou kréol, in, é voilà. Donn la shans a tout demoun. Si tout demoun té konm ou, té bon. Ah, bin, tout demoun lé konm moin. Ah, pa tout. Si, si, néna in pé, fo fouy in ti pé, in. Ah, mé tout demoun lé konm moin. Ba oui. An tou ka, mèrsi bokou. É nou ariv a la fin de sèt émision la. Si ou lavé in remèrsiman a fèr, si ou lavé kèlkin a fèr in ti big up, in trik konmsa, a ki ou té noré pu fèr, oubien sinon a plizièr pèrsone pétèt osi. Remèrsiman, déza, bann moun i zoué avèk ou dan lorkès, pétèt, non ? Oui, sa, sé sir, in, sa té zoué avèk moin. Épi sirtou, sirtou, sak la aport amoin bokou, sé mon défin kouzin. Sé li la mèt amoin ladan. É akoz de li, voilà, zordi, bin, moin lé mizisien, moin lé konpozitèr. É mi èspèr li antann anou, li antann anou laò. Dakor. É dayèr, tout mon klasèr la mizik, in. Promièr paz, moin la fé in omaz pou li. Ouais. Parske pou moin, sé gras ali ke zordi moin lé la. Ouais, ouais, pétèt in zour ékri in morso, i apèl A koz de li. Moin, li té zoué lorg, li di amoin, avan li parti, koi, li di amoin, alé zoué lorg, mi di, mi gingn pa zoué sa, moin. La fé sign amoin, alé, ou va gingn zoué, ou. Zordi, mi zoué. Moin lé pa in gran zouèr, mé mi zoué. Dakor, voilà. Mi zoué dé shanson, mi fé solo lorg, tousa. Bon, voilà. Mé bon, OK. Bin, OK, Le Yab, nou fini la-dsi. É nou fini osi sur out klip, hein, Lontan La Rényon, hein, é nou signal osi ke lé an klip de sèt semèn sur Kanal Austral. Ouais. É nou artrouv la proshèn foi, alor. Bin, in ti bonzour osi a mé kolèg de travay, épi... É o ka ou pas la rout, ou klakson in ti kou. Ah ouais, bin voilà. Ou ki lé shofèr routié. Pa de sousi. Hein ? Pa de sousi. Dayèr, néna in séga dsi, hein. Ah bon, néna in séga. Oui, néna in séga, mon métié, shofèr livrèr. Ah bon, mé pétèt k'in zour nou nora lokazion de fé le klip. Alor, si néna shofèr livrèr i ékout la, alé ashté le CD, lé an vant partou, é mon métié, shofèr livrèr. Dakor, alor, OK. Nou artrouv. Mèrsi bien. Lé bon. Alé, OK, à la prochaine. Bin, nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine, bien entendu, sur Kanal Austral. Alé, à la semaine prochaine. Lontan La Rényon, bonpé lété mizèr. Lété mizèr. La plipar landroi lavé somin la tèr. Lontan La Rényon, bonpé té viv san limièr. San limièr. Lavé nout ti bouzi, mé nou lété pa fièr. Lontan La Rényon, bonpé lété mizèr. Lété mizèr. La plipar landroi lavé somin la tèr. Lontan La Rényon, bonpé té viv san limièr. San limièr. Lavé nout ti bouzi, mé nou lété pa fièr. A nouvèl zénérasion, zot la pa koni tousa. Zordi ti in pé néna, zot i kroi tout i ariv konmsa. A nouvèl zénérasion, remèrsi nout granpapa. Nout gramoun la batayé, mé pou nou gramoun té touzour la, hé. Lontan La Rényon, la ravine lété klèr. Ravine lété klèr. Zordi kan ou voi i koul, i fé pèr. Lontan La Rényon, nou té bouz an sharèt bèf. Bouz an sharèt bèf. Té falé konté kisa lavé in tèf-tèf. Lontan La Rényon, la ravine lété klèr. Ravine lété klèr. Zordi kan ou voi i koul, i fé pèr. Lontan La Rényon, nou té bouz an sharèt bèf. Bouz an sharèt bèf. I falé konté kisa lavé in tèf-tèf. A nouvèl zénérasion, zot la pa koni tousa. Zordi si in pé néna, zot i kroi tout i ariv konmsa. A nouvèl zénérasion, remèrsi nout granpapa. Nout gramoun la batayé, mé pou nou gramoun té touzour la, hé. Zordi La Rényon, lan 2000 fine arivé. Fine arivé. Nout patrimoine, zot la pou oublié. Zordi La Rényon, na bonpé la pou dérapé. La pou dérapé. Épi kout kouto dan do rényoné. Zordi La Rényon, lan 2000 fine arivé. Fine arivé. Nout patrimoine, zot la pou oublié. Zordi La Rényon, na bonpé la pou dérapé. Pou dérapé. Épi kout kouto dan do rényoné.